Það var sem sagt óperuhúsið í Árósum eða óperustjórinn þar sem að var þá Annelise Miss Kimmon sem að kom til mín með þessa hugmynd að gera óperu eftir þessari bíómynd eftir þennan frábæra danska leikstjóra Susanne Bier sem heitir Bræður. Ég sagði bara já við því að þetta hérna ég svona fann það strax þegar ég horfði á myndina að þetta efni sem að mér fannst henta vel í óperu. Hún hafði einhvern veginn þau svona element sem að ég var að leita að í óperu fyrir óperuna sem ég langaði að skrifa. En svo náttúrulega þegar við vorum búin að ákveða þetta viðfangsefni þá tók við bara rosalega mikil vinna að finna út hvernig ætti að koma þessari sögu úr því formi sem hún var í. Sem sagt kvikmyndinni yfir á svið þannig að hún virkaði sem sviðsverk og óperuverk. Og við svona lögðumst yfir hérna söguna og tókum í rauninni bara hérna svona stóru punktana í sögunni, sem sagt útlínur sögunar. Við vorum ekki að fylgja handritinu eða neinu skrifuðu, sem sagt við rauninni bara horfðum á myndina og ég var að vinna þetta sem sagt með handritshöfundinu eða librettistanum Kerstin Perski. Og svo tókum við bara rauninni söguna og fórum að raða sem sagt upp á nýtt og búa til synopsis fyrir óperuna og við byrjuðum á því og hittumst nokkur sinnum og unnum í því talsvægt mikið áður en að hún byrjaði raunin að skrifa textan sjálfan fyrir óperuna.